bersama, yaitu Abon Munazar Cot Keumudée, gampông Cot Keumudée, nyang akan neubimbéng geutanyoe oleh droeneuh nyan. Kepada beliau, watée dan tempat kamoe peuseurahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataija fikri li arbabil hija, wa hatta anhu min sama'il aqli kulla hijabi min sahabil jahli, hatta badat lahum syumusul ma'rifah, ra'au mukhaddaratiha munkasyifah. Nahmaduhu jalla 'alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ubena pujoe geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang mana Allah ansaah nyoe mantong geukaruniakan nikmat, ubena nikmat nyang paleng rayeuk keu geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di saat ureuëng laén ka sibok deungon urusan dunia, ka sibok deungon urusan jak beulanja, ka sibok dalam urusan shopping, leubeh-leubeh lawét dibuka Suzuya, ka lagée kota Medan Bireuen nyoe. Di ureuëng meukat lagée hi barang Medan, di ureuëng meubloe meuteuôh ka trok u Medan. Alhamdulillah, geutanyoe mantong seunantiasa di dalam iman dan Islam, mantong tateumeung jak beuzikir, mantong tateumeung tameusaho-saho untuk taingat-ingat Allah dan untuk tameurunoe iéleumé Allah. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe hadiahkan keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keupada seuluruh keuluwarganya Rasul, sahabatnya Rasul, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin dan mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang lôn tuan muliakan, gurée geutanyoe beusama, pimpinan Majelis Zikrullah Aceh Kabupaten Bireuen, yaitu sosok nyang luar biasa, sosok nyang berhasil menghidupkan zikir di Kabupaten Bireuen, walaupun galom maksimal, tapi ka mulai na arus untuk udeb. Nyang lôn tuan muliakan, pendamping droeneuh nyan, Teungku di Samalanga, nyang seunantiasa juga geubri iéleumé keu geutanyoe, nyang geupeubeuet geutanyoe, geupeuturi huköm-huköm syariah. Nyang lôn tuan muliakan, gurée-gurée Majelis Zikrullah Aceh dan pengurus, mulai daripada staf pribadi, sekretaris, dan lain sebagainya, dan trok bak keamanan juga lôn tuan kalon rab-rab talo Polres Bireuen. Tapi hana talo, rab-rab talo. Jadi tertib, hana terjadi macet. Biasa jih meunyoe dub noe meusapat ureuëng macet. Ramé geutanyoe. Nyoe dub nyang ka trok nyoe ramé. Ramé. Dan hana tuwoe cit nyang lôn tuan muliakan, bapak-bapak, adik-adik, abang-abang, ibu-ibu, ummi-ummi, kakak-kakak nyang ka berhadir keunoe, nyang anggota tetap Majelis Zikrullah Kabupaten Bireuen. Nyoe lôn tuan talo ngon ureuëng droeneuh. Bak meuratéb talo lôn tuan. Lôn tuan kalon ureuëng droeneuh meuratéb, ureuëng droeneuh meusyair, ureuëng droeneuh meuseulaweuet bunoe, hana teuntut bak neuduek. Ilôn that nyoe nyang ka teungeut lôn. Ka teungeut, talo keunarat. Kon talo 1-0, 12-0 nyoe keunarat. Jadi dalam hal nyan nyoe meutamah iéleumé lôn tuan jak, walaupun barô malam nyoe phon lôn tuan langkah meutamah iéleumé bacut. Jiwa nyang na bak ureuëng droeneuh nyoe hana bak lôn tuan. Hana. Di saat uroe nyoe ureuëng bak watée keutika geupeubuet agama deungon target popularitas, uroe nyoe ureuëng geupeugah iéleumé agama target popularitas, sehingga terjadi persaingan demi persaingan dan tidak sungkan-sungkan mengklaim, memvonis orang lain sesat karena targetnya untuk iék pamor droe, peureuet pamor ureuëng laén. Uroe nyoe cukup rawan dan cukup krisis dalam hal nyan. Tapi lôn tuan kalon, jamaah Zikrullah Aceh nyang na di Bireuen istiqamah, nyoe luar biasa. Uroe nyoe, meunyoe nyoe tapeubuet, ureuëng ramé peugah sesat, ramé. Kenapa ka ramé ureuëng jak? Nyang hana ipeugah sesat limong droe ureuëng nyang meuratéb. Bék neujak lé ureuëng droeneuh, tinggai limong mantong duek inoe. Gurée Teungku Muhammad inoe dua geuh, nyan hana sesat. Limong geuh sagai, pane sesat. Tapi di saat orang lain tertarik, di saat ureuëng laén terasa tentram jiwa geuh, dan na peurasaan meurimangat watée geuéh, gadôh geulisah geuh, apalagi ureuëng ka tuha-tuha nyang ka toe ngon maté, maken uroe maken teuingat keupada keumatian. Ban trok keunoe gusar geulisah nyan gadôh, yo keu maté gadôh. Tinggai hingga timoh lam jiwa keurinduan deungon rindu tanyoe keu maté. Pakon rindu keu maté? Kareuna ngon maté nyan tamong syeuruga, ngon maté nyan meurumpok ngon Allah. Barô rindu geutanyoe ngon maté di saat geutanyoe ka iduek kalimah Allah lam até. Nyoe ureuëng droeneuh, mi-mi, ibu-ibu, bapak-bapak, neujak keunoe. Na meuri teuntram neuh watée neuwoe inoe. Na meuri teunang jiwa neuh. Pakon roh neujak lom? Teunang jiwa neuh, kan nyoe? Ka, meunyoe ka lagée nyan, ka na laju Iblih, ka na laju syaitan nyang membisik keupada mulut-mulut nyang berbisa. Ka trok laju awak peugah. Jak peugah, nyang ka meubak ureuëng laén bak lôn na trok dum ureuëng. Jak peugah, neuturi droeneuh Abon Teungku Muhammad. Teungku Muhammad toh tuan tanyoe. Teungku Muhammad Ridha, jih Ketua Majelis Zikrullah Aceh. Pakon teuma? Lôn tuan tanyong bak ureuëng nyan, nyoe laén sang aliran. Oh, laén. Kiban laén? Hom, laén. Model jak ramé-ramé, jak meuratéb-ratéb. Oh, man jak dakwah sidroe-droe. Dakwah ka ramé-ramé cit. Jak komentar lom, ha? Nyoe dakwah na halo-halo lom. Kon nyoe ureuëng inong, ureuëng geujak malam-malam. Man dakwah ureuëng agam mantong jak malam. Kan ureuëng inong cit geuék moto cit nyang jiôh-jiôh. Ladôm kon jak dakwah, jak kampanye partai. Ipeuék moto i Samalanga kampanye i Matang. Iba geuduek lam tarek uroe, geusok bajée partai. Nyan peue nyan? Sesat peue hana? Pakon nyoe teujadi? Kareuna hanjeuet geukalon. Iblih nyan, syaitan nyan hanjeuet jikalon ureuëng teuntram ngon kalimah Allah. Beuneuyakini, di saat ureuëng droeneuh han lé teuntram ngon kalimah Allah, di saat itulah syaitan ipiôh. Jinoe jak peugah nyang kon-kon, isah jak peugah nyang kon-kon. Watée ka neupiôh, hana ipeugah lé, ka jeuet keu ngon deungon syaitan. Di ureuëng nyang peugah lom nyoe, di saat hana geupareksa, hana geukalon, hana geumeuturi ngon Teungku Muhammad, sang-sang watée geudeungoe nyan ibeudôh apui lam dada geuh, tajam bacut. Pakon tajam? Kareuna watée dayah hana geuteumé seumeubeuet. Awai that geuwoe meutajam teuk, "Oh, nyan sesat!" geukheun. Cukôp paloe model-model meunan. Ipat swalayan Suzuya peugah anggap peugah sesat. Nyan ho nyang ka beuhe, jih jak jak phok swalayan Suzuya. Peue peugah sesat nyang peue sapat, ih, golom gleh geurah. Ilôn ka lôn tuan deungoe dari bunoe hana nyang salah lom. Man ukeue nyang hana lôn tuan deungoe hom. Ya, tapi jinoe hat. Ubé ka lôn tuan deungoe dan na kaset bak lôn tuan, lôn tuan ikuti u Banda Aceh ngon droe nyang mulia Teungku Samunzir dan lôn meuturi ngon Teungku Muhammad kali geupeugah zikir bak dayah lôn tuan. Hana lôn tuan teupat peugah sesat, nyang na meurasa malée lôn tuan. Pakon han lôn duek di sampéng Teungku Muhammad? Ka han peue laén, ka han jeuet keu ajudan gobnyan, ureuëng-ureuëng tijik silop gobnyan kon jeuet. Nyoe ka han tatem meuratéb tapeukaco gob lom. Nyan. Nyoe masalah. Di Muhammadiyah, nyoe lôn tuan peugah di awak Wahabi, cukôp galak beukaco. Nyoe ieu, nyoe seuuem dadai. Seuuem dadai, watée jak ngon Honda nyan ibeudôh asab. Baik ureuëng meuratéb ramé-ramé cukôp seuuem dadai. Ibeudôh asab, asab dadai. Jak peugah teuk nyang kon-kon, jak peugah teuk nyang kon-kon. Nyoe masalah. Cuma, mimi, ibu-ibu, bapak-bapak, meuseu neuneuk teumpuh jalur laén neuneuk mita syeuruga Allah. Peue jalur? Nyoe peurtanyaan uroe nyoe. Nyoe logika jih. Peue jalur? Meunyoe droeneuh ureuëng além meurumpok syeuruga ngon além nyan, ngon iéleumé nyang beumanfaat nyan. Tapi uroe nyoe, geutanyoe kon ureuëng kon ureuëng além, geutanyoe ureuëng awam. Teungku nyang hana geujak keunoe, gobnyan ureuëng além, geuteumeung syeuruga ngon geuseumeubeuet. Hana payah geujak keunoe, geuseumeubeuet. Ureuëng droeneuh peuramé gobnyan seumeubeuet. Ureuëng droeneuh han neujak keunoe, ho rot neumita syeuruga. Keucuali memang hana reuncana sama seukali untuk mita syeuruga, nyoe laén. Hana lam pikeran geutanyoe, hana target untuk tamong syeuruga, nyoe laén. Hana peureulée jak keunoe, jak bak Suzuya nyan mantong. Nyan Suzuya nyan meunurot ka lôn tuan kalon hareuem peumeurintah apabila hana iceugah pakaian maksiet inan. Bék bloe bak kafe nyan, ata kafe nyan. Na beungéh lôn deh lagée nyan? Hana, kon beungéh nyan. Mam meuhi lagée beungéh. Bloe bak ureuëng gampông mantong, geukeureupoh Indomie geupeu bak Suzuya nyan. Na meumupu pih. Ho rot nak mita syeuruga. Oh, meunyoe geutanyoe tinggai di Makkah, tinggai di Madinah, na harapan tatamong lam syeuruga, ngon tajak iktikaf lam Masjid Nabawi, ngon tajak iktikaf lam Masjidil Haram. Tapi tanyoe uroe nyoe tinggai inoe di Bireuen, dalam kondisi tanyoe ureuëng awam, jalan tamita syeuruga satu-satunya, yaitu ngon taikuti zikir, taikuti taklim. Lam puasa neutamong khalut, lam puasa neutamong suluk, lam puasa neuibadat, lam buleuen-buleuen lagée nyoe neujak peuramé, bék dubnoe neujak, mandum neuba. Nyoe ureuëng inong hana ba lakoe lé, meu'en jak keudroe maséng-maséng. Nyoe meunyoe geuba lakoe geuh, nyan duek kon peunoh. Ya, ban. Meuteuneuh neumat jaroe geuh. Jak tajak geuh meuzikir. Ya. Tes. Tes, satu, dua, suara dicoba. Beuyakin bahwa syeuruga teumpok ngon seuring neuingat ngon Allah. Beuyakin. Lôn tuan yakin, lôn tuan pribadi, terlepas daripada ijtihad dan lain sebagainya. Yakin, meunurot lôn tuan, ureuëng droeneuh jak keunoe na harapan bahagia singoh. Yakin lôn tuan. Uroe nyoe mi, neupatéh bék. Ureuëng inong nyoe jinoe hat nyoe meunyoe hana ijak u Bireuen nyan, ikeue TV duek. Nyang jak beuet majelis taklim pih tan. Lôn tuan lôn seumeubeuet majelis taklim 15 droe ureuëng beuet. Nyang 15 droe ureuëng sot-sot tapeugah A geudeungoe B. Hana ureuëng jak. Ma nyang peugah ilôn hai lôn jak keunan, lôn beuet-beuet mantong. Jeuet cit beugeutem jak, jak beuet bék geupeugah-peugah mantong. Nyoe jak beuet han keunoe han geujak, sakri han keunoe. Nyang keuh ureuëng nyan nyang peukaco buet. Ureuëng nyan nyang peureuloh masalah. Ureuëng nyan nyang peuteumoh fitnah. Ya. Inoe neupeuistiqamah, gurée ureuëng droeneuh nyoe pat Teungku Muhammad ngon Teungku Ubai. Nyoe gurée neuh, beuistiqamah. Neuikot laju ureuëng nyan, seulamat neuh, keucuali muwét ureuëng nyan, nyan droe-droe neuh meuramah. Cuma ureuëng nyan seulamat neuh, droeneuh seulamat. Bék ragu neuh, meusipadé éh pih. Na yakin neuh? Lôn tuan yakin, dan lôn tuan amanah bak Teungku Muhammad ngon Teungku, neuhu lôn tuan bak zikrullah nyoe. Neu-eu beu-o neutelepon lé. Sabab lôn tuan talo nyoe keunoe rot. Talo, bék takheun jak duek sijeuem meuratéb, 15 minét baca Yasin di dayah, mék mot keunoe, mék mot keudeh. Di aneuk lôn neuk teubiet kadang-kadang, ieu lé aneuk murit. Nyang bah iduek ilôn lé awak nyoe peue ka tiktok that bôh. Keu bék hana meu'oh peugah bak aneuk miet. Tinggai gula bacut payah jak u mon. Padahai kon. Tiek tut bak duek. Ata peugah, lôn peugah gula bak aneuk miet bèk hana mangat. Talo lôn tuan. Ureueng droeneuh bèk talo. Ureueng droeneuh na seumangat. Lôn tuan peugah bunoe, ho rot neumita syeuruga, meunyoe kon keunoe rot. Aci peugah sigoe. Aci tunyok jaroe, peugah sigoe. Nyoe logika, taadu logika malam nyoe. Meuseu neupeugah, "Oh, ngon lôn seumeubeuet." Alhamdulillah, meunyoe na neuseumeubeuet. "Oh, ngon lôn jak beuet." Alhamdulillah, meunyoe na neujak beuet. Ngon neujak u blang han meuteumé. Ngon neumeukat han meuteumé. Beuna, meunyoe kon jeuet keu ureueng seumeubeuet, ureueng beuet. Meunyoe kon jeuet keu ureueng beuet, ureueng deungoe ureueng seumeubeuet. Ureueng droeneuh uroe nyoe ka jeuet keu ureueng beuet. Alhamdulillah, pat neubeuet bak Majelis Zikrullah Aceh dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bak iklan bak radio Serambi Aceh na deungoe. Bermazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bèk ulôn tuan, bèk yo nyoe. Bèk yo nyoe, mubèk yo, bèk yo nyoe. Até na ureueng peugah aneuk neuyue jak bak lôn. Dan bèk duek noe, beuleu lom, beuleu lom. Dan lôn tuan harab bak Teungku Muhammad dan bak Teungku, fitnah nyang trok bak geutanyoe, itu fitnah nyan kheueh nyang peurayeuk geutanyoe. Meunyoe peureulèe geutanyoe beurayeuk teuh, beusiab geutanyoe ipot lé angén badée. Lôn tuan teuingat watèe peudong dayah Cot Keumudée, jeuet lôn ceurita bacut. Ya. Watèe ban lôn tuan meukawen u Cot Keumudée, peugöt dayah di Cot Keumudée nyan cukup hék masalah jih. Pakon hék? Nyang peurtama, bak tamita tanoh. Nyang keudua, bak tarobah pola pikir ureueng. Bak watèe nyan di Cot Keumudée dari turun-temurun nèk indatu masa Nabi Adam kon, galom na dayah inan. Dan galom na ureueng Cot Keumudée jak beuet seulaén lôn tuan sidroe. Dari nèk Nabi Adam kon. Hana patéh geutanyoe. Meuseu jak peugah lé awak nyoe, na ureueng jak beuet nyang keu lawét nyoe. Barokon hana. Ban tapeugöt dayah, tarobah pola pikir, tapeuturi dayah, timoh fitnah. Fitnah kon bacut. Seuhingga hana ureueng nyang hana kheun keu lôn bak watèe nyan. Hana ureueng nyang hana kheun keu lôn. Reuloh jalan bak itimam bak geukheun keu lôn. Macam dum geukheun. Watèe nyan ilôn watèe dikheun-kheun nyan, ramé that ureueng turi. Ban saboh nyan jeuet keu bahan perbincangan. Malah bak saboh malam peureunah geujak sidroe gurèe geunaséhati lôn. Tanyoe hanjeuet kreueh that, taseumeubeuet lam gampông beuteunang-teunang, bèk panah-panah. Man lôn tuan tanyong bak gurèe, man panah lawét nyoe? Panah trok keudeh bak kamoe. Su'um nyan trok bak kamoe, berarti na masyarakat nyang lapor. Berarti kan rumit masalah jih. Dan tapeuturi maulid, óh lheueh nyan tapeuturi kunut suboh, óh lheueh nyan tapeuturi bermacam-macam ibadah. Cukup raya masalah bak watèe nyan. Jinoe di Cot Keumudée nyan hana ureueng nyang hana jak beuet. Trok bak aneuk miet ban lahé ka ibeuet jinoe. Pakon nyang peucicab aneuk miet nyan lôn tuan. Lahé galom lahé jak peusijuek, lôn ka lôn tuan peusijuek. Seuhingga ureueng Cot Keumudée nyan hana nyang hana geubeuet bak lôn. Meuseu keuneuk peugah lôn hana lôn beuet nyan munafék geuh. Na geubeuet, kareuna lôn tuan seumeubeuet meulasah. Lôn tuan seumeubeuet dayah, lôn tuan peuphon seumeubeuet masjid. Mandum na geubeuet bak lôn tuan jinoe. Trok bak aneuk miet, trok bak ureueng tuha na geubeuet. Hana lé ureueng kheun keu lôn. Hana lé. Ban hana lé ureueng kheun keu lôn, jinoe han teungeut lôn. Ha, hana soe kheun. Watée malam hana meupeue-peue. Meunyoe neujak u dayah Cot Keumudé poh 11 mantong teuduek panteue hana peue-peue. Meunyoe barokon teungeut poh 10, poh 11 ka teungeut. Pakon su'um that ulée. Asai ka poh 10 ka teungeut. Pakon ulée su'um that-that bak tapike keu ureuëng kheun. Jadi leubeh rayeuk manfaat di saat geutanyoe ikheun teuh lé gob keutimbang hana soe kheun sama sekali. Neupatéh? Meunyoe meunan ureuëng droeneuh, bék yo keu gob kheun, bék yo keu gob fitnah, bék jikeumasalah dalam hal-hal nyang lagée nyan. Lanjutkan buet nyang geutanyoe peubuet nyoe, karena buet nyoe buet nyang geupeubuet lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe buleuen Maulud, Rasulullah sempat payah hijrah dari kota Makkah menuju kota Madinah. Pakon? Bak geupeugah tauhid keu ureuëng. Jak thok-thok pintoe rumoh ureuëng, jak peugah kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seuhingga bak watée nyan timoh fitnah nyang cukup rayeuk, ubena aneuëk panah fitnah kaum jahiliyah itimbak ateueh Rasulullah. Hana ureuëng nyang hana kheun keu Rasulullah, tapi agama teutab timoh u ateueh. Islam teutab jaya. Walaupun Rasulullah hijrah dari Makkah u Madinah, itu siasat politik untuk nak mudah geuatô peuradaban-peuradaban Islam nyang na di nanggroe-nanggroe laén. Nyoe uroe nyoe juga akan teujadi fitnah bak geutanyoe meunyoe nyoe tapeubuet. Nyang hana fitnah tapeugét tandeng ban. Meuseu tanyoe ureuëng kaya, tapeugét tandeng bola voli, tapeugét tandeng bola kaki, nyoe hana soe kheun dan hana KPK. Nyan meuseu peumeurintah, Bapak Bupati meuseu geupeugét turnamen bola voli, han ijak KPK pané péng. Han. Bapak Bupati peugét peurtandingan bola kaki, han ijak KPK jak pareksa. Tapi meunyoe Bapak Bupati peugét zikir, ijak kumiet lé KPK. Pané péng na geucok péng nanggroe? Cukôp yo KPK nyan cok péng nanggroe peugét, meunyoe dubnoe zikir, layaknya peumeurintah peugét teumpat nyoe beugét. Karena hana zikir nyang dubnoe ramé ureuëng seulaén nyang na bak Majelis Zikrullah Aceh. Nyoe tameulakée bak Allah, ukeue beugét teumpat nyoe lom. Nyoe teumpat tanyoe, Teungku. Kon? Oh, han geuwakaf nyoe. Nyoe po tanoh jeuet wakaf, meunyoe dubnoe ramé ureuëng jeuet wakaf. Meunyoe ata lôn tuan ka lôn wakaf malam nyoe. Meunyoe ata lôn tuan hana lôn peusingoh, han tateumeung ureuëng nyang meuratéb dubnoe. Ilôn ka dub ban saboh nyan lôn tuan jak, hana lôn teumeung dubnoe ureuëng meuratéb. Biasa tapeuratéb ureuëng lam sagoe meulasah, ureuëng inong 20, ureuëng agam limong. Nyan lak klik-klik inan sagoe meulasah inan hom inan, hai sabe-sabe ka rara maté nyan. Tapi alhamdulillah, malam nyoe luar biasa. Seterusnya, na amanah dari gurée geutanyoe bacut bak lôn tuan, disampaikan masalah ibadah-ibadah. Ibadah nyoe le. Na ibadah jasmani, na ibadah rohani. Ibadah jasmani pun geubagi-bagi lom. Na min haitsu qauli, na min haitsu fi'li. Contoh-contoh ibadah, sembahyang, nyoe ibadah. Puasa, ibadah. Bersedekah, ibadah. Mengucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itu juga ibadah. Dan ibadah rohani, contoh, mengingat Allah, tentram jiwa dengan cobaan, sabar dengan masalah, zuhud teuhadab dunia, hana galak teuthat keu donya, dan han buta tanyoe ngon takalon dunia. Itu ibadah rohani. Dua boh ibadah, ibadah jasmani, ibadah rohani, na nyang huköm jih fardhu ain, na nyang huköm jih fardhu kifayah, na nyang huköm jih sunat muakkad, na nyang huköm jih sunat biasa. Ateueh nama ibadah kategorinya sekurang-kurangnya sunat, leubeh jih fardhu ain. Mengucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyoe bahagian daripada ibadah fardhu ain. Sikureueng-kureueng jih masa udeb geutanyoe beuna takheun sigoe, nyan fardhu ain. Geupeugah lam kitab Dusuki, apabila maté sidroe hamba, di saat udeb jih hana iteumeung kheun kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan watée keutika maté jih nyan, apabila jih ayah jih Islam, ma jih Islam, geuhuköm jih sibagai ureuëng Islam nyang maksiet. Kiban geuhuköm jih ureuëng Islam nyang maksiet, kareuna hana ikheun kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sigoe seumeu udeb. Geutanyoe padum goe ka? Lôn rasa Majelis Zikrullah Aceh meuribée goe ka, kan? Berarti keunareuk ka glah geutanyoe. Pendapat ulama-ulama tauhid, walaupun ka lheueh taucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah siribée goe, meunyoe hana taiktikeuet lam até geutanyoe, nyoe kalimah wajéb, galom glah wajéb nyan. Maka, nak glah wajéb beuna taiktikeuet lam até watée takheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyoe kalimat wajéb, glah wajéb saboh. Na neuiktikeuet beureugon? Na, alhamdulillah. Meunyoe galom, kheun sigoe ramé-ramé jinoe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iktikeuet nyan kalimat wajéb. Ka glah wajéb nyan. Teukeudi maté siateuek geutanyoe han beurdosa deungon kalimah la ilaha illallah. Muphom? Óh lheueh nyan ibadah jasmani lom, yaitu seumayang siuroe simalam limong watée. Apabila tinggai saboh watée seumayang nyan, nyoe huköm jih dosa besar, keucuali tinggai deungon tidak disengaja. Walaupun demikian, muttafaqun alaih ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, apabila tinggai sembahyang wajéb, wajéb qada deungon dua boh cara. Yang pertama, wajéb qadanya secara segera. Yang kedua, wajéb qada seulama galom maté beumeuteumeung qada sigoe. Toh nyang wajéb qada segera, meunyoe tinggai seumbahyang sengaja tatinggai. Contoh watée muda-muda geutanyoe, na tinggai seumbahyang sengaja tinggai, jinoe wajéb qada segera. Meunyoe tinggai gara-gara hana jaga suboh, teunyata ban jaga poh 8, wajéb qada, tapi jeuet tapeusiateuk-siateuk, nyang peunteng beumeuteumeung qada sigohlom maté. Nyang seuterusnya puasa buleuen Ramadhan. Lôn tuan rasa nyoe galom tabahas bah puasa, karena mantong panyang. Nyang seuterusnya boh jakeuet meunyoe na trok nisab harta. Nyang seuterusnya beurangkat u Tanoh Suci bagi ureuëng nyang mampu beurjalan keu Tanoh Suci. Oi lôn ka lheueh lôn seutôt, hana jak-jak, neujak umrah. Asai jak umrah, telepon lôn tuan. Tanyong bak droe, bak gurée teuk kan, bak teungku teuk. Ha, jak bak lôn tuan. Asai jak umrah, bék teuingat ho laén, beutingat jih u Cot Keumudé. Asai jak umrah, beutingat Cot Keumudé. Nyan insya Allah buleuen 1 tanggal 16 lôn tuan beurangkat. Lheueh nyan buleuen 2 tanggal 23 lôn tuan beurangkat lom. Lheueh nyan buleuen 4 insya Allah tanggal ka lôn mupat lom. Ureuëng droeneuh meunyoe neujak neuba Teungku Muhammad sigoe. Neuba Teungku Mandua, nyoe urusan ureuëng droeneuh. Buleuen 4, insya Allah jeuet tajak. Tapeugét tanggal pajan tasepakati ateueh. Tajak beuramé-ramé sigoe. Neupeubloe blang-blang, neupeubloe lampôh-lampôh, neupeubloe moto-moto, neupeubloe rumoh-rumoh. Nyan limong boh ibadah nyan ibadah nyang han jeuet tinggai. Ibadah rohani. Beusaba ngon cobaan, beuqanaah, beuzuhud ngon dunia, bék that talumpoe donya nyan, kareuna donya nyan seumeuntara. Lumpoelah akhirat. Ilôn, watée lôn tuan éh, ilôn hana jeuet lôn ata meunoe Teungku, beukeubiet lôn tuan peugah. Kareuna lôn tuan beu-o ibadat, galak seumeubeuet. Ibadat beu-o. Jadi watée lôn tuan éh jinoe ka meuriyoe. Pakon kayée lôn tuan eu bak kaca ka na ôk putéh bak bacut. Ka na ôk putéh. Jadi ka meuriyoe. Sehingga jinoe ka teungoh lôn nak mita gurée untuk lôn peubuet lagée nyoe. Man alhamdulillah na Teungku Muhammad geubimbéng ateueh lôn tuan, kiban cara beujeumot lôn tuan. Ka han jeuet keu anggota teutap, na sibuleuen dua-dua buleuen sigoe mantong jak meuratéb keunoe ka jeuet ilôn. Ya. Jadi ka meuriyoe lôn, ban lôn tuan éh. Lôn tuan rasa ureuëng droeneuh nyang tuha-tuha saban lagée lôn, ka meuriyoe teuh. Hana lé meuri galak teuh keu lampôh sawét nyan. Ilôn ka meuuteuen. Hana meuri galak lé. Keu tanoh blang hana meuri galak lé. Ka teurasa bahwa ata nyan akan tatinggai di donya. Tanyoe akan tawoe lam kubu. Lam kubu mi, droeneuh sidroe, lôn sidroe, teungku sidroe, lakoe teuh keudroe, peurumoh keudroe, aneuëk keudroe. Na tom neueu ureuëng lam kubu mi? Hana tom neueu. Até na intat bak kubu na tom neujak? Na neukalon ngon soe geuéh? Sidroe geuéh. Kiban ureuëng nyan lam kubu? Peue teungeut geuh, peue hana? Nyoe keuh nyang harôh ta-analisa bahwa geutanyoe akan lagée nyan. Hana saboh jaminan keu geutanyoe bahwa tanyoe akan bahagia. Hana. Ilôn teuingat teungoh tawajoh sigoe Teungku, watée i Labuhan Haji Teungku Muhammad, watée teungoh sulok watée nyan. Watée nyan mantong droe geuh almarhum Abuya Profesor Muhibuddin Wali nan turi. Jadi watée nyan teungoh sulok, lam tawajoh suboh geunaseuhat jamaah sulok. Ideh sulok buleuen puasa ramé meuribée jih, masa-masa nyan thon-thon 96, ramé that-that. Jadi, suboh nyan peue geunaseuhat lé Abu? Nyoe tanyoe ramé-ramé mandum taibadah. Taingat Allah, geupeugah lé Abu, cukôp leumbot geupeugah. Tapi, nyang hana ék tapike watée taéh han teungeut teuh kheun Abu. Ék na jaminan ibadah geutanyoe nyoe geuteurimong lé Allah? Yang membuat saya nangis, nyan kheun Abu ngon bahasa Indonesia watée nyan. Yang membuat saya nangis, saya sangat khawatir di saat kita kembali kepada Allah. Uroe nyoe geutanyoe ihôi walét, uroe nyoe ihôi abon, uroe nyoe ihôi abu, uroe nyoe ihôi teungku, uroe nyoe ihôi geutanyoe ureuëng Islam. Tapi di saat sakaratul maut geutanyoe tinggai Islam nyan di donya, naudzubillah, summa naudzubillah. Maté geutanyoe saban lagée maté George Bush. Saban lagée maté ureuëng kafé, naudzubillah. Maka sakaratul maut geutanyoe beucukôp-cukôp gét. Seuhingga watée geupeugah nyan lé Abuya, kamoe teungoh suboh nyan klik mandum. Pakon klik? Yo, kon yo keu maté. Yo watée sakaratul maut han lewat tes. Di antara nyan geutamah naseuhat lé Abuya, maka kareuna hana satu jaminan bahwa tanyoe akan seulamat, bék peureunah lé geutanyoe tatinggalkan zikir keupada Allah. Uroe malam zikir, uroe malam zikir, uroe malam zikir. Kareuna ban ka biasa geutanyoe tabeuzikir, lidah geutanyoe roh takheun la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watée sakratul maut nyan geutanyoe maté ngon kalimah la ilaha illallah, iman geutanyoe seulamat. Amin ya Allah. Nyoe geutanyoe mandum nyoe, lôn-lôn tuan, mandum teuh, watée maté beumeureumpok kheun kalimah la ilaha illallah. Man ék tareumpok kheun meunyoe laloe bak su tuya nyan. Han kan? Ragu teuh, ragu. Inoelah teumpat geutanyoe tapeuteunang jiwa. Gob teuseurah, tapi tanyoe nyang ka trok keunoe nyoe, lôn tuan jak lom keu Muhammad 2 buleuen teuk sigoe teuk. 2 buleuen teuk, nyoe beukaramé lom. Ya, beuseumangat lôn lom. Ya. Majelis Zikrullah Aceh boh lôn tuan keu peungurus sidroe, keu ureuëng wék jak-jak sigoe-goe mantong. Dan beurôh lôn keu Muhammad, watée neutamong lam syeuruga neucok lôn, neuba lôn. Ya, ka hanjeuet keu khadam droeneuh, keu ureuëng tijik silop ijeuet ilôn. Peunteng beu lam syeuruga. Keupeue teuma jeuet keu toke tapi lam neuraka. Naudzubillah, summa naudzubillah. Jadi, lôn tuan rasa jeuem poh 10, bék han tateumeung beuzikir, sama mada óh noe, inti jih peue? Badai yang menerpa, anggaplah badai itu yang mengokohkan kita. Maken tiga diyok-yok lé badée, maken kong ukeue bak peureudée kayée. Jadi, neueu bak nanggroe nyang hana badée, bak nanggroe nyan hana kong bak kayée. Pakon hana kong bak kayée? Kareuna ukeue han ditém ukeue lam tanoh nanggroe nyang hana badée. Tapi bak nanggroe nyang seuring badai, bak nanggroe nyang tiga angén, bak kayée jih akan kong, kareuna pakon ukeue nyan akan ditôb droe lam tanoh nyan. Maka lagée tanyoe glöng jineurôb, watée taglöng jineurôb nyan peureulée tayok-yok, tasut taglöng lé, tayok-yok, tasut taglöng lé, tujuan maken kong. Anggaplah masalah fitnah, masalah cobaan demi cobaan yang menerpa, mereka itu bahagian daripada perjuangan geutanyoe. Ureuëng nyan ngon geutanyoe, kareuna pakon ngon na ureuëng nyan geutanyoe akan meutamah rayeuk. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah wabarakatuh. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم